Kutonera madzulo wano ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa ndi Rainbow Pens. Mulendo wanga mprogramu uyi madzulo wano ndi bambo Bright Malopa amene adakhalapo mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation mbuyomu. Iwo wanso adakhala chief advisor kwa mapresident awiri Peter Mutharika komanso Bingu wa Mutharika. Ndi wachita business tsopano ndikufuna ndikulandireni kwambiri. It's been a long time tisadaonane mwatilemekeza kwambiri bambo Malopa. Tatokoza kwambiri. Pano muutani? Basa kulima. Kupanga research mabanzatanse komanso kupanga lobe ma agencies aboma kuti akanima regulations oti ma projects ngati amene tinawo chidwi makamaka ngati special economic zone kuti adzakhale okhazika bwino ndi malamulo abwino opikisana ndi maiko ena kuti ife idzakhala attractive ngati dziko. So kuchoka ku MBC kuja munaenda bwanji? Because I hear kuti sometime munali ku Makra. Yeah, so can you explain mwaenda bwanji? Ku MBC titakhala ku MBC kunabwera former president Her Excellency Joyce Banda adathamangitsa amene kuja. Kwana njiro kuthamangitsane? Ayo thamangitsa. Okay. Munalo kwa jani? Magiyolo basi? Asati magiyolo basi. I think two things. Maganizo wao amanona ngati kuti timadelera. Okay. Tigwanchito ku MBC koma seasonally choncho. Amabweretsa majita yena amene amativuta ife kugwira ntchito. Okay. Monga mwachitsanzo anayamba program I think in November 2009. This is just 3 or 4 months after going into new government. Imene mabanga adopt my clinic. Yeah. Because they are not in the safe mother. Yes, I remember. Yeah. So my problems that can be a number of. Okay. Chifoya kuti yo amabwetsa ntchito lilo noti akupanga adopt. Okay. So if I got MBC titaunikira tibata tsopano vice president akupanga adopt my clinic okhala aboma. Ndekuti no akapanga adopt clinic iyo osapanga adopt clinic iyi. Anthu aziva bwanji. 2 maonena kuti adoption it's a legal word. It's not just a question and no, it's a proper process yonena kuti pena pake ndekuti amene ali ngati control guardian amapanga physical control mupanga no transfer kwa munthu yoyo. So when you go and say ndapanga adopt clinic yoyo ndekuti know what exactly are you trying to say? If this clinic is part of a budget ya zipatala za boma and then muli ndi president amene sapanga adopt nyachi chose. So no anthu tichani. Okay. So titaise kumaonikira zayo zoti timu yawo ndiwo samalana samamvetsa amati tikuwapanga sabotage for ndi amayi. Okay. Ndefe titakhala kanthawi zinabe zoti kenda kamapanga bypass management amango panga approach anyamata tulankhani iwe wali nditi sonkana pamene chakuti Brian bwera kuno wewa kuno nde anthu aja akabweza zozija news is only 30 minutes. Nde afuna bezi meja zitani ziwebeni majabu nde anthu opanga no edit aurata kwa nkhani zizi kuti zikhala banji editor ya police. Nde anakhangata mambo mazichecha zimene chazo. Nde anambo kuya sopano nde unaona ngata amene kwachingira ndi munthu uyo kapata tulankhani uja muna ampatsa malasi muna ngoja ndalama nde imba phone nkumakalipira osatuze feyo. Nde ife no. As long as I'm in charge here, if she does not want to come through me, then I'll put a stop to this. Okay. Because I don't want to mislead the country into coming up with the contrarian discussions about what is happening. Okay. So inali issue ngati imene yoyo
kusamvetsetsanako kunakhanga tuno chifukwa kuti makhani mafuta ambiri nakuti inu we are concentrating kwambiri on office yoti just a delegated office palibe so police ngati boma zopanga zizi ndi mwina kuthetsa mavuto tingochecha. Okay. So zimene zinazenga ngati personal tita abingwa tamwalira ata abingwa jasapita iwo manyadira manager ndekuti iwe upita. So I think I was the first person to be fired. Okay. When BC. It was not BC. The first person just started to fire to dismiss. Okay. Atangutenga bomba. Okay. Was inayo. Okay. Jefuga time na mabanga announcement awa nalinda ntwena, Inspector General, Attorney General Nyanchani. And after that I think the second person was Amukiro. Ndantwena. From there I welcomed it anyway because I knew the kutsogolo kukalajani kukalantolo. Then I video kukwati akotaja anane na kuti alibe mphamvu zowayo sawa if mukonto kuti mwati munabe president. It was just a third party. So we successfully won that case. Got about I think 65 or 70 million waja. Time is not in drama. There's many other number of current ideas in the end of the zina. Okay. Ndiye kuti mudzipezeka kumakra. So ndita choka komeneko ndamupanga zanga. Yeah. Kunabwera apita Mutharika. Okay. For nabeza ganchiro South Africa. Okay. Timapanga aggregate content mabeleka kumati choice and stuff. Okay. Kanchiro kabino utito. De waka Msantoni kuja. Office yanga sura yikomene kuja. De Mutharika nabwera kuti iwe ndifuna uthandize kumaka campaign. Okay. De takambirana zito zingapo. Naona kuti munthu yokhanga ali ndi chidwi choti apange zinthu. One is opitiliza zimene Bingu adayamba. Ineyo nali ndi ubale wabwino kwambiri ndachimwe nawo. Okay. Munakhala nawo bwino kwambiri. Okay. Unaja nawo bwino wa Bingu. Kuja bwino singathoka kamba ngati naja bwino chifukwa ndikagwira ntchito. Okay. Ntchito so yooneka kuti munthu agwira ntchito. Okay. Ndi majatulo anga. Okay. Masi ku MPC umene kwe? Ku MPC umene kuja. Mudali yeso inu kuja. Yes. Yeah. So kuchoka pamenepo nde IPM wana ndipatsa chidwi chifukwa cha zinthu zingapo. One, out of respect ya Bingu. Two, IPM waja asanakhale nduna anala advisor wa president. Ndiye mzambiri kwambiri timagwira ntchito limodzi makamaka iwo waja Dr. Heather Kintaba ndineyo. My decisions ambili odi apatitele tiwapanga limodzi. Nde tikamachiza nawo mwama mafotokozera zinthu mutoti ndi munthu wanzeru kwambiri. Komanso munthu odekha, komanso munthu oti samadziponya uli kudzitukukula kuti balanga ndi president. Ofikirika you would feel kuti paliso zina zake zokhuza ndi president kuelekeza mama wachita atwena. Okay. So tinati munthu uyu ngofunda kunthandiza chifukwa no anthu sakhala ofanana. Bingu anali ndi vision, anali ndi ideas, anali munthu wanzeru kwambiri. Chimene amangosiyana pang'ono ndi achikwendawo chitoti Bingu amakhanga twankhondo. Chilichonse sichipa tenga nthawi kuti chikhale personal chifukwa amafozi zochitike. Yeah. Ndengati amakhala ngati mukapita kutcholo kuli nsewu umene amakonza nthawi imeneyo akuti pamalo anthu zipacha. Lambula akuchotsa malo uja. Tsiku linakele amadzapeza sobwereraso. So Bingu anali ngati munthu oti either tikuchotsa olukapena tikulambalala. Okay. Pamene PM yamone kuti he was very engaged with akodi bajitire tipange engage. Bali zinthu zingapo zimene ndapanga. Tisapita masankho ine
Dr. Taba ndi Peter Mutharika tinambo maunika zinthu ngati zandale kuti komano ndingo chita bwino koma ndi bwino kuti tikapita masankho amene wadzakhala ovomerezeka ndali yense ndi njira bwino kuti masankho amene okhazi ovomerezeka ndali yense ndi bwino kumakambiranaso ndi anthu amene ali otsutsa boma kuti pakhale ngati pali kugwirizana pang'ono pa nkhani ya mtendere tizazoterozo. So ABM was very critical in the conversation. Imeti mampanga advise bingo kuti zimezi makanga ni friction aye ndi magili mulozi. Okay. Ayambe kumachepa. Okay. Komanso kuti adziaona ngati ma strategic competitors osangati ma adversaries wanaina Messi. Chifukwa cha uphungu menewu tinajezapo ndi Kasimu Chilumpha amene nthawi imeneyo samayang'anana ndi Dabingu kuti akuyankha mlandu oti afuna kupha president. So ifeyo timafuna kuti pakhale mtendere milandu ija tichotse akhululukirani. Tinapangaso ma arrangement oti tipange reach out kwa Bagili Muluzi nthawi imeneyo kuyang'ana UTF. Zizi machitikatu chisankho chinatani chinachitika chisanachitika nthawi imeneyo Samu Pasu Honorable Matumula amali ngati I think ma top people hierarchy officials UTF uko koma timankhano padera. So conversation imeneyi inali an effort from us kuti pasamakhale ma confrontation between mtsogoleri wa boma komanso amene akuhangati ndoyang'ana na opposition. Nde upangiri wawo umone kuti amamvetsetsa chifukwa chimene chimachitika anthu andalewa amakotokhalanso ndi amayika malire ngati inuyo macheza ndi Peter Mutharika omwapatsa moni ndi kuti anthu ena ake akangokunani namina ndo Peter Mutharika. Zonena kuti inuyo mukhozocheza ndali yense chifukwa kuti ntchito yanu ndiyo cheza ndali yense kutero ya anthu ena saganizai amambo mapanga malebo. Nde APM was critical in trying to understand what me and Dr. Ntabatu to achieve kuti ma confrontation you at least ambopanga reduce at leadership level. So chachitatu was after the elections kunachitika amati academic freedom. So chinthu choyambilira chayona kuti I think a university lecturer was arrested or was summoned or something like that. Obviously the academia got alerted and managed to go around the world. They started demanding kuti amukirwa pepese, and this is Inspector General. Now palizindaza ma dynamics and I guess kuti kama katu kangata anthu sitimaziwa zoti kodi tikupanga atachi imbality. So when they started attaching the Inspector General, whose boss now is the Commander-in-Chief, who is the President, Zabizota President, who is also a Vice Chancellor, and Tamanga, who is Chancellor of University of Malawi, and Tamanga Banga side in Duyu, Amenali Inspector General wage, Maromoti, and also Bezetsaso Maria for the Chancellor also, or University of Malawi. They panakangati bali conflict. Now, Chief of the President of Bilagari is not over the Minister of Education. Luelele Ngwamba Babanga contradicting President. But there's something else that he did. Antu amapita kumaka panga easy. Hai mutele amene watu manda Congress. Wamene Bagili Muluzi. The usual stuff. Zimena tama panga. Pamene maishu sana meno. Maishu zono oti there is an intelligence report that seemed to have emerged from a classroom. And that
in all fairness, wherever you go around the world, interferes with the freedom of academia. Yeah. That's a legitimate issue. So APM Amadras Menes. Somewhere, somehow, I don't know what Bingu sensed. He decided to call for a meeting. So the meeting kuja anatipempha kuti nditumize anthu akapange record meeting meneyo. Komano, I think some of panga late. They not just radio. I thought it's radio. Since the option so there's something else that Peter said there. Is not what sajini. Fana kalape and haja gugamba. So being when an agriculture age and Hoseaja agugamba zobanga supporting being. And yet a few minutes ago, amakanga tamamvetsetsa some mwezi maendera za academic freedom. Kuma mpanga support ndani APM uja. So APM atakakapa to sewa just nikatwe maina. Another time, you know what, Your Excellency? All these people are telling lies. Meeting him. Meeting him. Inu munabera office manga tanena zimene manezi. Zimene mukamba zosiyana zimene manduza mandela kizene. Palibe amene anayankhula ndugamba zokhangata kutsutsa taunama. But the fact that he stood up and said all these people are fooling you, are telling lies. Zanti pasachiri kuti munthu wewe ndekuti ndi munthu oti amaganiza kwambiri amadzota otinamiza wasaotinamiza atati akhale mtsogolo munthu amene akhozotani kulamulira bwino chifukwa adziona uphungu wabwino ndezimene zinandimangisa chilo to okay mufuna kuthandiza atuthandizani zinthu zatu zimene zanithandiza. Okay. Yeah, but my question was munakapezeka bwanji ku Makra? Oh, so ndiye tathandiza kupanga reorganize structure ya campaign. Even year 2014. Yeah. Chifukwa campaign ya anthu samemvetsetsa. Kuti uwine campaign simu inaenda anthu ajama panga mali achaya. Okay. So it's not about who has bigger crowds. No. It's more than that. Okay. You have to be organized, you have to have people amena kuchita kuti campaign imeenda bwanji ma pressure points. Ama elections ndiati. Kodi zimene zimaenda munthu amene afuna akavote ndi sotani. So timu imene jaya sitima timu amene maona amene apita kumsonkhano malale. Maya kamene kumayankhula pa misonkhano. Pa misonkhano ayi. Okay. So ngati ufuna kutenga boma ngati chipani kuti ife tukoze tidzalwa boma. Mmene somudzikhalaso ndi shadow government. Okay. Shadow government means shadow cabinet. Okay. That a director of youth can and minister of youth, director of Jabu no. Shadow government ndio na kuti mudzidziratu kuti tikadzawina o pamene tukulimbana ndi boma limene lili mbomali anthu amene tulimbana nawo santhu achipanacha tulimbana ndi anthu amene amagonjera boma. Okay. Ndekuti ngati ukuli atendo cheno ukreso chanuku atone cheno. Okay. Ngati ukuli wa intelligence ukoso krejani. Okay. Wa intelligence ndezi zimene zimachitika ngati intelligence simapeza ukoko makapeza boma mwemo. Oh. Kenaka nkumapangano rani zinthu zija nde mapeta yake mazoti chisankho cha chichitika zinthu zikhanga zikuyenda koma awa atembenuka bwanja awo nchifukwa chani anali ukuko makhangati akweza amagwira ntchito ndi anthu ena aja ndamene samani pachitika zotera apa thamangani kupengeza kuti ali mboma momwemo. Ali mboma momwemo. Okay. That's what happens. So if you don't have this shadow government, you will not win an election. So mistake iwambile mene najita Joyce Banda kutenga boma ndi kwambo tamangitsa anthu. Okay. Kupanga fire wa intelligence. At least anapanga adopt ame commander. There are so many strategic people menatane
anachotsa. Okay. So mukapanga chonchi anthu acha mwapititsa kunja koma simunadule ma relationship awo ndi anthu anali mkatimo. Okay. Amakambiranabe. Okay. Amachezabe chifukwa pena pake mwina the my favors pena pake anathandiza pena pake anala bwana awo. So iyi ndi management imene anthu achipani samaimvetsetsa. Chimodzimodzi ukakhala kuti ukupanga pursue kuti ifeyo kuti tikhale mboma chifukwa kuti tili ndi mtundu wakuti ndife alomwe tifuna alomwe swabwire mboma ukakamba zimene zichazo ukopseza anthu amene sala alomwe chifukwa ndikuti ababa wakadzabwera ife ndife anyachusa ife ndife atonga ife ndife atumbuka ife ndife ngoni ife ndife achewa ndikuti zathu basi zatha ndekagulu kapene mukopseza santhu pachipani achayi. And that's the danger ya kusankhana kwa mitundu. That's the danger ya kusankhana kwa mitundu. You cannot go in an election kumanena kuti ife ndachewa kapena ife ndalomwe. Okay. Ndipo ngati mtsogoleri au pange tine zimene zozo anthu amene abwetsa mapuche amene those are the first people to fire. If I'll give you an example, go back to 2020. Look at the last 2 days of Peter Mutharika in office as president of Malawi. And also look at the last 24 months leading to that. Kunabula tendake anaka mproza maganizo kunena kuti tikhale ndi watu. Apo pakhale watu. Zabodza zokha. Peter Mutharika anaititsa press conference. Yomalizira mukayikumbira bwino. Ataloda anthu ambiri achilomwe ku MBC kucha. Who came for the press conference? Press conference yomalizira. MBC nabwera. Sinabwere chifukwa chani. Komanda atwaje pati chani? Atwaje. Director of News unalibe. Anthu amene amatamanga maripoti okhangata awanda DPP. Director General kunalibe. Last press conference, that's where leaders, Kanda MCP, Kanda DF, Kanda DPP should know. We naga dzabula kutala misa ntundu. Akupusitsani kwambiri. Simagwira. Chifukwa chonena kuti in politics there is a concept amati loyalty. Okay? He's not loyal. Loyalty does not exist in a vacuum. It only exists when interests coincide. Then how I did my proposal to manena kuti ino ndino kwatu nde tutandizeni apo tichotsewa kuti yo tikewa kuti tiyotsewa kuti tikewa kuti mavuto akabwera oyambira kuthawa ndamene achama kuzazoti tikewa kuti wa mtundu wanu amangompusitsa mtsogoleri cha kungondyetsa nthawi imene Peter Mutharika anasankha amekumanda mwakumbukira amati I think anamatanga anthani ang'ono kwambiri uku kanachotsa anthu akuluakulu mosayembekezereka komano anthu amaganiza kuti akwachotsa chifukwa afunika ndani munthu achilomwe amekumanda ndamene anapita kamuza Peter Mutharika kuonera kuti tuzatenga bendera iyi tupita naye kunyambadwe chifukwa president ndi Lazarus Chakwera tsopano wanthu ndo auchi so watu wajezali patipeti popo so ngata Mutharika afuna kuita chisankho asamvere kwina kana mizoti yayi ine mavota ano anthu athu ndachilomwe ngati Chakwera afuna kuima chisankho kuti awine wina akasapusitse kuti koma achewa no anthu amene amavotera
chipani chifukwa kuti cha mtundu, they're not more than 25%. It's about 20% or so. Now, pa 50 plus 1, ngati mukufuna kuti akuvotera ngati muli 25%, ine mukatenga kutiko. Sisi mufuna anthu enawo. Ndi anthu abwera bwanji ngati mwike chichinga yoti mufuna anthu okhaokhawo. So zimene zizi zoti atsogolera samazi pange tateni akangomva munthu akuzoti ya tipange chifoti funa pange takati ango zoti akumana ndi khuluku amene akufuna apositse afuna angodi apezepo ndalama zoti adzadyera. Upangiri wabwino ndionena kuti munthu mupange target family. Ngati mufuna kuti chisankho panga target family. Inuyo muli nda akazanu muli ndi ana anu. Ndiye muziti mukakhala muzikambirana mmakambira zandale kuti mbotale mukambirana zotani zambiri mmakambira zimene zikukudzani inuyo pa ma arrangement anu moyo wanu matumbano. So ngati muli ndi anthu aupangirwa bwino amene akuthandizani ma strategies amupangitsani kuti mukhale ndi ndondomeko zabwino zoti maplani anu akhale akambiridwa ku nyumba. Okay. Mukangofika pamene popo kuti anthu akambirana ndipo zokambirana zanuzo ndi zoti zili positive pa family iyi, kaeli kuchitipa, kaeli ku ngabu, kaeli kumpatsa abwire akambira zonena kuti ifeyo tiona ngati kuti awatatabwera moyo wathu sintha osati ifoti ndife alome ndife chewa ndife angoni kapena ndife atonga kapena ndife atumbuka ayi koma ifoti pabanja pathu pano zinthu ziti sinthira tipeza ntchito. Ndiye kuti mukango win argument imeneyo pa nyumba pa chitoma pati household level muine chisankho osati za mitundu zoyi za mitundu zangu kusitsani yabe. Kuona kwa ine tumwe ndulabi ya muona bwino koma ndimumene nasonera muona bwino kwambiri. Peter Mutharika akuti afuna kubweranso and pali zolankhula zambiri. I wanted to tap your understanding. Well, my understanding is that I've just got the Bill of Rights. The Bill of Rights, it's a constitutional provision imene imamulola aliyense kupanga exercise the right to participate, to associate, also to take part in the development of his or her country. That Bill of Rights does not impose an age limit. So ngati iwo akufuna kuti aime palibe image waletsa. Komano ine ngati observer ndi mankhandi chidwi ndi chidwi yanga chabwera pa zinthu ziwiri zimene iwo wakunena ndi zimene chipene chawo chinanena. Okay. Ata Luza Boma anapanga constitute study imene amati iwo thandize kuunikira kuti kodi chipani chathuchi chachitika nchani kuti wena bwino mpaka na atitulutsa mboma, which was brilliant. Ndiye study ija mukapita kuma recommendations awo I think inapanga segregate mnaso munayo naso. The chief problem which they discovered inalena kuti amati leadership. So aga leadership sinto zoti amatanthauza chani kuti amapanga involve Professor Mutharika kapena inali kuti Professor Mutharika anali kunja kwa leadership iyi ndi leadership ndemene inapangidwa blame kuti aluze boma. Chifukano fusulangano okudaba kwakwe kuti ngati munadziwa zoti munali ndi problem ya leadership. Ndiye mukubweranso kuti noti yayi kodi mwakonza za leadership izo ndiye muti leadership ikhale yomweyi. Ndiye kumvetsetsa kwanga kumangotivuta kuti doti chipanichi chidaganiza bwanji kuononga ndalama zambirimbiri kupanga studies izi ndikhala ndi ma recommendations amene anagwizana nawo komano khanga tabwerabe komwekonso. What is the motivation? And then panopo ndaona ndithu malebo omanena kuti proven leadership. So proven leadership
It's a good concept. But what did the party say, according to their own studies, about the leadership? Forget about what Chakwera may say, or what Bagili Muluzi, or Atupele Muluzi, or Chakufuka Chihana, Enoki Chihana, or Daiso Kabambe may say about the APM, or what other people say about his age. But just look at what the party... And in a document? And document. Okay. Document inena kuti mavuto athu ndi awa. Ndiye mavuto ambiriwo imapanga pick up kuti chani leadership. So mubwesa zimwezo to this is proven yake ndiyo tani. So tima nkhani mafunso komanso titi ngaletse ali ndi ufulu. Tichite break pang'ono. Ziko. Tibwe naso ndi mposachedwa. Sinaloweko DPP. Simnaloweko? Ayi, koma kuti ndagwira ntchito ndatsogoleri. Also it was just only utsogoleri basi? Contract. Bwera tithandize contract ndi basi. Oh. Yeah. Iweyo tithandize kupanga organize this strategy tufuna tipange achieve this. Basa tipanga high. So you cannot say you are DPP? I'm not DPP. Mkafunse. Okay. Ichipani chimene nalowa kwene Pandeka. Nchafodi. Oh, munakaba afodi? Takaba member afodi. Okay. Nagula banka gulisa kadi time kani wanu kwacho tu kwacha. Ma 90s. Okay. Nde chipani chimene nati ndalowa. Taikena kake chifukwa choti ndali ndi nzanga mati Kalonga Istanbul to England. Ndi Peter Kumpalomi. Anadzalowa part of NDA. Okay. Nde ku UK go timathandiza chifukwa nalazi nsanga. Anandipempha ndathandize. Komano solo kuchipani. Nthawi imene Bingu amatitenga. If I ameti mathandiza NDF makamba nthawi UK. We were against UDF. And by extension we were against Bingu. But Bingu saw the substance. So DPP tati ya wina pamasankho akubwera sizitakuona ninso muri ya vimboma. Ayi ine siningana bese china lero chifukwa yona kuti ndizanga zochita. And ndabanga invest kwambiri kuti siningabwelesa mabanga zina. Kuzokwena kuti zimene funa bangazo zambochitika. Chifukwa chitukuko chitu kutukula dziko lako sikuti ukhale member wa chipani. Okay. Inuyo panoka mukozothandizira kutukula dziko lanu. And it's very simple. Mupita muzoni kuja mupita kuna kwake mukagula malo 2 hectares kumanga kanyumba ndizipita bwanji mene kuja. Ndilambulisa sewo. Opita meno chako muzadabwa inuyo kuti mwapanga sewo kuti mukutsa gale moti anu pita mene kuja. Anthu amene akudutsa sewo moja ndambiri. Chituko chimene chocho. Ineyo zoti ukhayo chipani then utenge ma ideas zako kupita ku parliament mudzikakangana singwiza nazo. Magezo kuti Pandeka kuzopanga. Ndapanga sewina wake kumongochi. Kumalembo. Kuchoka pa munda panga ukafika mu Sewatala. It's about 6 kilometers. Ndatenga grader upalitsa bwino. Chaka chomwecho this is almost 10 years or so. Chaka chimene panga imejo chinachomaliza. Panopo apapanga ndantha kumeneko. Ndadabuti kagulu ati wako zasewu. Koma sewu chenu nakozatu ndine wambirira. Ndikuti mpaka anthu angati fusaye mudzakhale MP. Izo MP zai. So panoka kuzopanga chitukuko. Boma la MCP ndiye president Chakwera akuyendetsa bwanji dziko. I think umbali kukonda kwa eneo ndikamamva zimene amankula president akona kuti ali ndi chidwi chotenda kuti apoze zinthu zipite patsogolo chimene chingovuta nchonena kuti abweretsa ma arrangement ake amene ndabwino kwambiri koma ma arrangement aja alibe structure panga support. If you look at the last SONA presentation,
mopeza kuti panali zinthu zimene zimakhala ngati zanenedwa koma anthu akapita ku ground kunalibe. Now momwe ili system ya boma, there is simply no way kungakhale misrepresentation. Okay. Chifukwa chokuti national development agenda ija ili ndi maofesi angapo amene amapanga follow kuti tipanga easy. Simamba economic planning kuja ali ndi template ndiye amazitumiza ma agencies ndi ma assemblies mupanga zotani ndi ma plan anu onse ndi ma local ndi report system. Ndiye ndikuganiza kuti time anadzabweretsa presidential delivery unit, which was a good concept for Palestina zake antoneka mangu yimitsa chifukwa kuti angokhalira kwa conference ndesa upanga so atendi zinthu zofunika kuti zichitike kuti zipite tsogolo. So presidential delivery unit was there to begin to push those things kuti pamene zaima zipanga follow zipita tsogolo. Komano zooneka ngati kuona kwa ine mwana ndikulakwitsa zoona ngati kuti pena pake mphamvu zinachoka no ku central government iku mukamapanga madocument amene chawo mwina zakakhala ku state house. Okay. Ndi ku state house kuja staff yake ndiyo chepa kulibe ma technician amene amakhala pansi kumakonza zimene zichazo. Ndi kuti no amangotenga mwina ma executive summary mkwayika mu speech kuyo no mwina zinali ma statement of intention ma deliverables it's work in progress ma deliverables nachitike ndi mwazipanga combine maika speech whose intention is to spin not to report. So because of this deficit zopeza kuti my expectations amene ali now anthu paiwo ndi zimene zochitika pali gap. Okay. So you need to create a system in which you need to begin to trust the government system so that my advisor adzingokhala ma advisors koma not necessarily to be involved in the technical matters involving government. The other thing chimene ndiona kuti apanga because I think spinning kutsogola kwambiri. Okay. Ikutsogola ni spinning. Okay. Pali gap pa zimene no anthu aspini akufuna kuti apanga chivi ndi zimene zikuti zichitike. Pali ma areas amene sanapange focus kwambiri chifukwa ma areas amene they are policy oriented. Ndi ma policy anthu sama chiona kuti mchani chifukwa anthu afuna aone njewa aone chidina aone chotero. So for example, if you look at my legislations amene apanga Mutharika, to begin with apanga carry out my developments onse amene ABM anayamba, which is very good thing, but zikhala continuity chifukwa ena ondachipani koma government idzipitirira ndachita bwino kwambiri. Idea yopanga National Planning Commission imene anaipanga champion I think Peter Mutharika ajabwera aipanga ndikupitiriza nawo mukuona even Munthali uja anampanga employed Mutharika ajabwera sanachotse sanapange step zimene zimafunika kuti agenda yako mayitukuko idzipitirira. So there is a lot that my spin masters akuzopanga highlight pa areas ngatinezo chifukwa zimene achitira ubwino wa dziko osati wa MCP koma ubwino wa dziko komanso sitinso apitize foti ayi wanze DPP ABM ayi koma ndi ubwino wa dziko kukamba zokhazo ndizitoti zikhozaso kwakometsa anthu kuti akhale ndi maganizo abwino oti munthu uyu akupanga bwino. China chimene apangaso bwino kwambiri ndi malamulo ambiri makamaka kumbali ya ine ndili ndi interest ya special economic zone. Almost 3-4 years nakhala makambirana ndi pomala DPP kuti asinthe malamulo apange introduce special economic zone act in which government
ipange seize certain controls in certain areas mazonimo, even including suspension of economic laws, so that tipange spur growth process imene ajabira analandira mpaka na apanga malamulo ndipo mu February anasana lamulicha. It's a good thing. Chimene chocho chipanga unlock funding ma projects ambili including aboma. There is a project imene afuna kupanga kumatinti kucha, I think it was about 400 billion, palina ya kunzuzu, palina ya Kanengo. So mukozo kamba zinthu zokomera pamene popo, nthawi ya bingu nthawi pamanga ifeyo promote development agenda ya bingu tu anangogwira ntchito, anangopanga misi awiri the first 5 years wa Kamphata, Nkhoma ndi Wanchisi. That was the chitukuko chake ulimira tatani anapanga. Then anambulimbikitsa za ulimi wa irrigation wa green belt. There was a time aliyense kuti muone mabidzi anthu anambokhanditi ma water pump. So ife tinangokhazika pamene popo jifuna anthu amakhala chidwi akuna za irrigation chachani anamuti bingu wagwira ntchito kwambiri katsiri wa chitukuko koma chitukuko yeni chimene apanga bingu anapanga after elections. Okay. Also before the elections, okay. In a parliament aja, Masti, Chitipa, Karonga Road, BICC, that was the 3 years after the election. Koma and Hamati, Bingu first 5 years, it was super. It was simply because people were concentrating this Minamatani. Amabanga. Nangazimene zisakwenda bwino. Chimene ndona ngati sichikwenda bwino. Chana kuti pena paka adadzikumbira dzenje pang'ono president wo? Yes. Okay. Ndi malamulo amene anakonza ma improvements amati Land Amendment Act. Okay. Land Amendment Act muja muli provision inake imene ikusonyeza kuti munthu sangamulo poyamba amati pakhale restriction yoti munthu angokhala ndi maploti 5 usakhalenso ndi maploti opitirira pamene popo. Yachiwiri jonena kuti anabweretsa definition ya amene angagule malo ngakhale ali nzika. Nde zimene zizi zapanga offend anthu ena amene ali ndi ndalama. Chifukwa zikukhala ngati kuti munthu akhoza kukhala mzungu nkukhala Malawi koma sungakhale ndi rights ena, which is against the Bill of Rights. Okay. Chifukwa mukapita ku Bill of Rights ngati uli mbadwa, doesn't matter kuti kandi woyera kandi wakuda kandi mwenye kandi kafiri, uli ndi ufulu panga chilichonse. So ngati muombano kumanena kuti inde tufa soti iwe ndiwe Malawi koma chifukwa kuti ndiwoyera kuna tsitsi lako ndilopotana ndekuti wewe siwe indigenous sungathe kukhala ndi izi pamene mukapita constitution kuchako akunena kuti kupatsa zonse musankhe munthu foti cha race creed. So ndi malamulo amene amaamba kuvutitsa anthu. Now pamene mwambo panga ataki minority anthu aja amanena kuti makosana pabwera chirombo pano ndeti panganani ndi anthu amene amapanga muwapanga ataki aja kunsiku akulumikizana awapereka ma resources kwa anthu amene aona ngati adzachotsa zimene atani akuyikazi. Chifukwa what it means ndekuti maganizo mwa MCP ndi lamulo labwino kwambiri tifuna Malawi akhale ndi zotere fine, komano pali njira ina imene mukhozopanga musaletserete anthu kuti asakhale ndi ufulu wotere. Nde pamene popo mavuto ambiri amene mukuwaonawa akuchokera pambali imeneyo, chifukwa anthu amene akuyawa
amambo pangano sponsor anthu ena kuti athane ndi chirombo chimene chalowa mudzi. I don't know ngati ndikumvetsetsana apange bwanji a president Chakwera ngati mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress pakumakhala ngati kugwebana ku chipaniku. Problem yachitatu no tipapanga problem yachitatu. Okay. Ndimene yonena kuti zikukhala ngati kuti ife ongoona situdziwa kuti kuli zotani. Okay. Koma zikukhala ngati kuti anthu akonzekera chisankho cha 2030 osati cha 2025. Can you say that again? Zikuoneka ngati kuti anthu ambokonzekera chisankho cha 2030. Okay. Osati 2035. Kwa MCP ko? Kwa MCP ko. Okay. Ndiye pali kukwechana kwambiri. Mutati muonetsetse kagulu kamene kanabwera kanalika chipani ka John Tembo khanga tikosekaja mwina 3/4 athana nako. Okay. Magulu achina lowe achina njofu yalema anthu achina kaka amene amagwira ntchito ndachina Tembo khanga tikupeja kwatati kathana nako. Nde pabwerano gulu lina lene linali ma modernist tikonzezi we should be a vibrant party, which is okay. Then out of that kwabwano ma interests sobano amene achionekiratu kuti ali pawiri either anthu akangana zoti akhalira ndi kimeto wa President Chakwera with a view kuti 2030 adzapange control chipani cha Malawi Congress Party. The agenda 2030 ndimene yokona ngati no ikumanga mudzi kuposa mtsinje kuti atulutse mseremba muno. Chifukwa 2030 sangatheke ngati sangadutse pa 25. ngati sangafike ngasangadutse pa 2025 papa 2023 mkutali ndi mavuto so amene DPP nakumana nawo. Okay. Mkangano wakulu kwambiri pakati pa Malemu Asausi Chilima ndi a DPP a president kuti uthalika pawiriwo amagwizana kwambiri koma ali magulu amene nakuti uyu sangakhale president chifukwa tunachokera kunchewu ndiye tionetsetse kuti asadzadumphe pamene papa. This is tamba 2017-18. Okay. Chifukwa akapitaso temu yachiwiri Malemu Asausi Chilima ndi president Peter Mutharika ndiye kuti 2024 ndiye kuti president Mutharika sadzayima so amene adzatenge chipani chindi ndani ndi Asausi Chilima ndiye timuletse mapeto ake analizo nazo boma chifukwa amapanga manage 2024 mwana apange 2019 ndiye zikono kakangada ndale wasakhala basi kuphunzirana zimene zinavuta ku DPP ku zikubwerano ku MCP. Now problem ina no ndenyo kulino anthu ena amene kuti tufuna chipani cha Malawi Congress Party chiti patsogolo. I mean, I've been intrigued with a few developments. Zimene amene aona ngati renegade child Honorable Mumba wapanga kubweretsa Mbuyiseni Ndlozi to Chancellor College for a public lecture that was fully packed. Ana school onse left, right and center ndikubwera, then followed by a rally yakujamba kuja ya MCP osati MCP ndi chipani china chonse ndi DPP kapena ndi Afodi kapena ndi UDF kapena ndi UTM. There was a sizable crowd. So instead of embracing people like them, zwote ngati kuti alibe gawo muzinthu ngati zimene zichazo alibe gawo ndiye zione kuti pali malodi block ndithu kuti ayenera kudutsa chifukwa kuti aone ngati kumene apita munthu uyu mwina akhoza zativutitsa ku 2030. Chachitatu zimene zimachitika chifukwa chani? Zimachitika chifukwa kuti anthu angana patsogolo komanso anthuwo akupanga nawo ali ndalama. Okay. And ndalama zawozo akuzipeza
mosadalira mtsogoleri. Okay. Ndikuti technically akhanga kuti ampanga abandon president uja ambopanga nozawo. Koma zimene apangazi zipanga affect ndani? Chakwera. Motero anthu amene akudana ndi mumba sangaona kuti zimene apangazi zithandiza chipani image ku achinyamata ndi ku youth amene tithane naye tipake frustrate. Nayenso zimene akuona zake kuti anthu afuna ndondomeko bwinobwino chipani chino khacho khazike bwinobwino chizipanga chanchani MCB ilibe ndi ngoja follow. Loyalty, discipline, obedience, unity. Unity and all those things, they may not be democratic, but these are the things that zimapanga chipani chawo. Ndi anthu abwabweretsa zikhanga zikuphwanya ngoja zinayizi. Ndi kuti akhale ndi balance supezeka. Now the question would be, then where is the president? Chifukwa ino kwete na useo ndi ana inu mukuzokhala interest anu koma interest athu pale patoko ndi kuwina 2025. So ngati sakatero zimene zichitike, it's very simple. Anthu ajabi tabe menya nabe komano asiyopanga za president ambopanga zawo. Okay. Nchifukwa no muona kuti abuletsana wasawene MP abasawene ma primaries asatani chifukwa no kuti no tufuna kuti no tidzakhale ndi team yabwino. Okay. So zimene zijazo zingopititsa mphepo chipani pachichewa pali mamati mukhoza kuluza bomwe tamweta. Chifukwa mukakhala kuti muli mboma umakhala ndi leverage yazinati zina. Chomalizira chonena kuti ndimamva ma concept otata boma ndilomweli, which is very good. Kumano boma ndilomweli, it means kuti you are building a strategy around leveraging on your proximity to government. That is done by any ruling party. The disadvantage imabwera hapo wakati mudalira kwa mbili zimene zijazo. Chifukwa munthu amene mungadalire panopo ndi amene ali director. Okay, a senior government official. Azatithandiza tipanga chonchi tipanga system ikupanga manage. Koma mukateze izi munthu amene mukuti mudalira uja great director lero wakhala kwa ntchito muda 20 years mboma. Anagwa ntchito ndi Bagire Muluzi, anagwa ntchito ndi Bingo Mutharika, anagwa ntchito ndi Joyce Banda, anagwa ntchito ndi Peter Mutharika, panopa agwa ntchito ndi Lazarus Chakwera. Ndeni munthu amene mutana amene mukundalira. Pamafika nthawi yake malamulo amanena kuti amaletsa kampeni icha. Yeah. Kwambira nthawi iyi simupanga so campaign. Effective amene amakhala in charge kapena imene chako ndi commissioner or the chairman or the electoral commission. Okay? Akatsamene pajapo mtsogoleri wa chipani akapita unyumba kwake, president akapita usanjika. Mkutseka geticha. Atseka ndithu. Zimene zichitike no pakati pa panatseka paja ndi kudzalekeza masankho. Omadalira no integrity ya anthu. Ndiye ngati wewe upanga udalira integrity ya anthu amene apanga save ma president 5 ungoziletsa nthawi. Uzafika nthawi imene udzadisa press conference. Utadzadza anthu ako usiacha. Olomodzi satani osabwera. Tidazo na 2020. Olomodzi osabwera. Olomodzi osabwera. MPCC nabwere. Ku press conference ya president. By anthu athu. Suzo limundivetsetsa. Ndokumvetsetsani kwambiri. Nthawi yatithera tichite manage bwanji zolankhula pa kampeni. Inu mwaona makampeni ambiri. Yeah. I wanted us to finish on that note. I think this is a very, very important. Ndaona makampeni ambiri kumaso ndakhala nawo mbali ya makampeni angapo. Ndziko muno komaso kunja kwa dziko lino. Ndinali pakati ndinali ubwenzi wabwino kwambiri ndi munthu amene simukayembekezere Robert Mugabe. Magwizana kwambiri? Magwizana naye chifukwa yonera kuti anati panga introduce
kwa Mugabe ko ndabingu. Okay. Tenda kana bwera, he was very intrigued kuti 2009 campaign inaenda buno kwambiri according to the reports la Mandela. Mugabe Okay. zinatheka bwanji. Nde Mugabe bingu alimsata usatandole this boy you should meet. Okay. That time I was a boy. Then I bit kana bright bingu anatuza matsoka bingu namwalira. But 2013 anandita thandize zinandizina. The champion knows that reduce violence. Violence imapanga dominate my discussion on nyumba. Antu kamocha na magari moto kamutani zimene zimene anthu amakambana mu nyumba. Akambokambira zimene jazo zimene amange bene pajapo. Ndiye kuti pokavota adzakavota zena. So mukona masankho mapanga Mugabe 2013 violence inajepa chifana chotsa. So 2019 time ine amakuti zaka 95 anaita na 500 dziko lonse lapansi amene amati they were his friends. Ineyo nali pakaikudi kudirana nakhala pa birthday yake itali February, of course anamwalira September later and stuff like that. Komano chimene ananena kuti awa ndi abwenzi amene anandilangiza time nati mafuna. And anati kapate bu number 1 ndithu. Zimene simembekeza. Now, if you go to Chambeni DPP, ndi kudamba kwambiri, if a DPP is a democratic progressive party. It is not a democratic or it's not a security party. Pakangati pali obsession wambiri yomakhanga kuti ndi a security. Akuvala ambosoketsa ma inform a police paka na zipewa za police ndezimene zimadabwitsa kwambiri kuti do you know kuti this is against first of all the values of the party. Yeah. Secondly, muamba panga create chinthu chimene chivuleno kuti kuchipanga accept kwa anthu amene ali o amene amakhala pakati ma undecided. The same thing for MCP to panga create ngati suchitikadi zimene zochitika ngati kudowa zija kumponera kuja komanso zachitika ngapo anthu ali ndi labor dispute. This is my civil servants akangana ndi my employees awo industrial dispute motsatira ndi malamulo boma ndi anthu apita akathamangitsa kukati matema. Anthu amene mukati matema aja achokera from Nsanje to Karonga, Nsanje to Karonga. Ndiye azibale awo kwawo atema akaendera nduthenga wanju umene mukupereka pa nyumba. Danena kuti forget about my regions, forget about Mtundu, pangani concentrate mu nyumba imene muli bambo mai ndi ana. Akambira za masankho. Akambira masankho. Akambira zota fa akona meme chose yacha. Ndiye mukawina debate mu nyumba mumu masankho chemwina. Koma ngati akuti koma anthu azimene achita atimakuta kuti okapita mvala police achichachani masankho chemsadzadabe mukadzaluza. Fama panga concentrate mu zinthu zimene sizikugwizana ndi anthu pa nyumba pawo. Nthawi yatithera tidapita nani because we thought kuti you mukhoza kutiunikira especially as we go kumasankho. What would be your parting shot, Madzulwana? I want you to look at that camera. Tinatoka mbirana zonse. We live in a society in which the importance of cohesion is very important. Kwa anthu amene akufuna kudzatilamulira awone ma challenges amene dziko lili nalo. Tisinambe kumabweteka anthu tili ndi ngongole yadzaoneni. Mapolisi awo ambe kumapanga address anthu mosonyeza kuti akufuna kuti tambopanga reduce ngongole icha. Ndeti dzabweza bwanji chifukwa tikambopanga reduce ngongole icha tidzikhala ndi ndalama topanga reinvest mopanga create my employment. Izi ndi zimene zinapangitsa kuti bingu akhale ndi successful term yoyambilira chifukwa kuti ngongole zinakhululukilirwa ndi ndalama zimene abwezi ngongole zija anambopanga zinthu zina misewu imene apanga ija mapanga projects ambiri amene amapanga finance wakha chifukwa kuti atikhulukira ngongole. Chachiwiri tidzikhala ndi chidwi tikamayenda mu sewu
panopo every urban area pali anyamata ambiri muno gulu ana 5 angoenda angokhala limene achita zimene zijazo zizitiopsa chifukwa taphunzitsa anyambera mbiri ku university. You've got almost 5,000 or 6,000 graduates from University of Malawi, not from other universities. Zimene sizoke muno bwinoyi amene sakugwira ntchito. Ndimacheza munthu wake supanda panopo chaka chino kan cha 7 kaya sakugwira ntchito. Koma anachoka kalekale ku Chasa College. Kalekale anthu angati akapita ku Chasa College akapita kumene ntchito zonse ndipo bwino kale. So anthu amene ajawo ali ndanzeru koma angokhala. Kodi nthawi imene angokhala yapanga chani? Inuyo ngati muli achipani mungabwetse mapolisi oti mwapange ngenji? Chifukwa ngati mwapange ngenji muzamba nodabwa kuti no kodi zumatheka bwanji kuti akuti kamwana kena kake akapeza ndi makhadi ambiri ku banki kapena apeza ndalama 600 million kwacha ku account yake. Nkophunzira kwambiri. Koma mutu wake uje moti tepange ingenji mu zinthu zoti zitukule dziko chitukuko kakufuna kapange zina kayambano panga zake. Chifukwa tinakaphunzitsa koma silipatsa ntchito. So tidzikhala ndi conscious ya anthu amene tikauzawo komanso tidabwesa ma programs eni osati kuti tidzapanga ntchito mwakuti osanena kuti muzapanga bwanji. And chachitatu tiwekhani mapolisi onena kuti tikhale friendly kwa anthu amene santundu wathu komanso si anthu amene ali ndi khungu lathu. Chifukwa ngatali anthu obwera GDP and anthu obwera timati immigrants ayi GDP kunoko mdziko muno kuti ubwera anthu 10,000 azungu apadera ndiye kuti mupeze kuti ma restaurant athu adzidzadza chifukwa anthu amachaka chawo amapita kanye. Okay, ndiye tikhala ndi nyumba zabwino 10,000. Adonga ngati mutipetse ndikumvetsa ngati mumanga nyumba 10,000 ndiye kuti ma hardware apeza ndalama, amisiri apeza ntchito, ndiye economy yambotani yambophukira. So tikhandi chidwi choma kapanga attract ma foreigners. Mwapita ku Dubai tu yapanga benefit kwambiri from the chaos around them. War in Syria anthu olemera amapita kuti ku Dubai kakhala, war in Iraq, war in Yemen apita kuti ndiye kunoko tikumamva unali ma disturbances azungu ndi anthu akuda ku Zimbabwe. Panopo kuli land exploitation of land without compensation in South Africa. We should be taking advantage kuti anthu aja abwere kunoko. So let's be open to immigrants, because when they come they'll bring new resources. Ndanthu amene adzipita ma national park mwathumu munapita ku national park muzapiteko kulengwe kuja mukhoza kulowa inu mwina muone buku muja amene buku lale mozati kulanthu mwina follow anthu follow inu ndo follow wiki imene yoyo koma mwapeza msilikali mwina masilikali follow akuyenda ndalama zimene akupanga majineza zawo zitika kuti ngati ino simukupita. So buletsana anthu amene kacha amapita akapanga spend. Komanso ana athu ineyo monanu sapita ku school ya boma apita private muzakhala pansi kuti muzoda maganiza bwanji muzoti ndikadzatele ndenzapita kunja saganiza zokwecho kuno. If we cannot retain those young people kuti adziganiza zoti ngati momwe achitira I don't know ngati ana achimwenye simudzaona ma advertisement amene amachitika Malawi munomo akupanga facility tufuna so we want to have material chechani mupita kwesiko mukosekuja simapeza mwenye mupita MRI simapeza mwenye komanda Malawi tena koma zina machitira wacha muzoti anawo wacha apita St Andrews kapena South End kena kapita kunja ndawo makabwera ndakabwera kuti bambo timapanga grocery hardware. This is old style. Building ite tigumule timange high rising manyumba mina kwera osewa zimene madana ramwe yapanga malo nditiyana timene amatiphunzitsa tapita kunja tikubwera ngoma uza bambo awacha titipangezi. So we must have a policy of retention ana atu, because we are investing. Mukapita organization ngati mwana wa anaine awili wase alapita St Andrews malipita ndi boma
koma kumacheza nawo hayi ine ndifuna ndzagwira ntchito ku UN ndzagwira kuti magazi ako malayi kulibe koma aononga ndalama zambiri aboma kwaphwisa nacho adono kuti mundimvetsetsa amene udzamanga dziko amene atukula dziko ndana amwenye amene boma silipanga spend so tipangeri tene anawo awa adzikhala ndi relationship ndi dziko lawo so mapolisi amenewo na amene lero ndikamadzavota pa September 16 ndzakhala ndi chidwi kodi awati yani zaikono awati yani za ntchito ndimve ndithu osangoti ifoti kwathu nkuchewu kapena ndine mchewa kapena ndine mulomwe ayi ndikuthokozeni nthawi ndi imene yativuta but quite interesting hearing you talk. I think tikuitana nisoni as we go towards September 16. I want to thank you most kindly pobwera. Thank you very much. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Program uyi ndinali ndi Bambo Bright Malopa amene akhala mulangizi wa president awiri anakhalanso Director General ku Malawi Broadcasting Corporation. Ndine Brian Banda malomwa ife tonse kuno ku Times Headquarters kufikira Sabata yamawa pamene tibwere ndi mwendo wina tingoti makoma nonse and goodbye.